عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديد على ال chaîne نتاعي Serial Reader liseuse en série. اليوم باش نحكي لكم على الكادوات ولا les idées cadeaux، quel que soit انتوما تحتفلوا بيه ولا ما تحتفلوش. ما هو جاي راس العام و c'est une occasion soit باش تهدي حاجة لحد تحبوه هكا ويعز عليك الكل، والا باش تدلل روحك وتهدي روحك زاده، pourquoi pas. donc نعرف اللي certainement يوتيوب توا معبي ب les vidéos les idées cadeaux و le guide دا شنو le guide des cadeaux machin gifts guide وكل شيء. انا حبيت نعمل version تونسيه، معناها الحاجات اللي باش نوريهم لكم الكل que ce soit كتب ولا مش كتب، حاجات شريتهم من تونس تنقول لكم منين وزاده بقداش وشنو اخر. فما حتى des produits معناها اللي صناعة محليه، donc ce qui est encore mieux اللي نوليو مش كان اقرا تونسي اما اهدي تونسي زاده. باش نبداو باش نقولوا الناس اللي تحب الكتب زعما شنو تحب؟ eh ben احنا نحبوا les beaux livres. اول حاجة bien sûr واهم حاجة باش نعطيكم quelques exemples، مثلا le magnifique coffret هذايا نتاع ستيفن كينغ اللي هو مازال كي شريه سامي من مكتبه الكتاب. عندك bien sûr les facettes sont magnifiques وفيه عفسه على الاخر، نعرفش تظهر لكم بالكدا ولا، اما le coffret والكتاب ils se complémentent، il est juste sublime. معناها ما نحكي لكمش على ال réaction نتاعي وقت اللي ريتو. ça serait un très beau cadeau للعباد اللي تحب الكلاسيك ولا العباد اللي تقرا en français en général، حتى كان ما تحبش الكلاسيك تو يوليو يحبوهم كيف يشوفوا les éditions هذوما نتاع les classiques عند Archipel. donc عملتهم Archipoche je pense، عاملين plusieurs titres، انا واخذه معناها عندي منهم هذوما ثلاثة، mais il y en a plusieurs. Ils sont vraiment magnifiques. عندك la tranche dorée، les couvertures ياسر مزيانين، ال mise en page زاده من داخل وكل حلوة برشا. كيما تعرفوا برشا برشا عباد من اللي يحبوا الكتب يحبوا هاري بوتر، l'univers d'Harry Potter. donc ما فماش cadeau خير من un Harry Potter illustré. C'est vrai هذايا ça coûte un bras، معناها اذا كانكم مستعدين تحطوا disons 100 دينار هكاك في cadeau، اما cadeau magnifique، معناها vous êtes tranquille pour toute l'année. من بعد في عيد الحب و l'anniversaire وكل شيء تنجموا تهديو des cartes postales، vous êtes tranquille. باش نقعدوا في les beaux livres، لهنا un beau livre bon plan زاده، على خاطر 19 de سامي مقدم chez Pop Libriste، il est seulement à 15 dinars و il est simplement sublime، il est magnifique. Regardez-moi cette couverture. الكتاب زاد الداخلاني معناها راهو باهي مش مزين من برا. الكتاب هذا نحبه برشا. نعرف اللي انا مانيش complètement objective، اما c'est vrai que la couverture elle est juste à tomber. Comme quoi on peut offrir de beaux cadeaux من غير ما نفلسوا pour autant. وباش نقعدوا مع الكتب التوانسة زاد كتاب مزيان برشا برشا في édition حلوة ياسر اللي هو دبده نتاع خوله حسني عند les éditions Arabesque. ال couverture زاده elle est ياسر ياسر محلاها، ال mise en page il est très agréable à lire، à part bien sûr انه الكتاب زاده حلو برشا، sinon ما نقولكمش عليه وما ننصحكمش باش تشريوه، تلقاوه في les librairies الكل. ال catégorie الاخرى نتاع الحاجات اللي يحبوهم ال book lovers هما حبيت نسميهم les livres qui plaisent à tout le monde. نعرف اللي c'est un peu prétentieux باش نعرف معني tout le monde شنو يحب، اما disons الكتب بزوز هذوما vraiment ils ont presque l'unanimité، معناها ما نتفكرش شكون قراهم وما عجبوهوش. اول هو Là où tu n'es jamais allé de سلمى انوبلي chez les éditions Pop Libris. الكتاب هذايا s'inscrit في littérature blanche. شنو معناها؟ معناها il est pas typé، ماهوش c'est pas du polar، c'est pas une romance، c'est pas ما عندوش un genre bien défini. يقرب برشا من PS I love you Eat Pray Love، معناها c'est هكاكا le roman il est à la fois feel good mais زادا it tackles des sujets un peu sensibles، فيه un développement كبير برشا نتاع ال personnage، فيه un très beau message d'espoir، وفيه زادا un road trip، donc c'est assez drôle، فيه des passages assez cocasses، يتقرا فيسع، le style il est très fluide، le genre de roman اللي يا اما اللي باش تهديوهولو باش يقولكم واو it's one of my favorite books ever وكل شيء وباش يبدلو حياته، والا باش يقولك merci j'ai passé un très agréable moment de lecture. Franchement معناها vous craignez pas le faux pas. الكتاب الثاني اللي je pense fait l'unanimité هو La Main ardente de يامن مناعي في les éditions Elyzad. هذايا donc خذا le prix des cinq continents de la francophonie السنة و ça me rend super fière. هذايا le seul في الحاجات que je vous ai présentées اللي مازلت ما كملتوش، خاطر بديت فيه mais il est super prenant وهكا فيه un genre d'humour très spécial، وفيه يحكي، معناها في بالي باش يحكي على ال révolution mais d'une manière très originale, une grande histoire avec la nature وكل، واللي يقراوه الكل معناها ils sont d'accord على انه معناها ياسر تحفون. فما زوز من الناس اللي انا je leur fais confiance vraiment، مهدي جمعه وفارس بن سويلح اللي هو un booktubeur زاده، اللي قالوا لي vraiment que c'est de la bombe quoi. Donc و ça serait dommage de ne pas le découvrir alors que الفرانسيس ils ont su l'apprécier والكل. À part الكتب، فما الحاجات اللي تابعه الكتب واللي نجموا يكونوا de très beaux cadeaux. العباد اللي تحب الكتب تحب زاده les carnets de lecture باش يقيدوا فيهم الكتب اللي هما قراوهم، وفما un très bon plan carnet lecture واللي هو ليلى اللي عندها ال page chez CLM، انا cliente fidèle عندها معناها. Donc voilà، كيما ال carnet هذا اللي عملتولي اللي هو It de Stephen King، تنجموا تحطوا ال thème اللي تحبوا عليه، donc ينجم يكون Game of Thrones، ينجم يكون Harry Potter، اللي تحبوا نتوما، اي série ولا كتاب ولا monde ولا فيلم ولا اي حاجه تعرفوا الشخص هذاك يحبها. فيه هكايا فيه des pages، في بالي 100 pages، معناها 100 كتاب اللي هو déjà c'est beaucoup. Donc تكتب ال date وقتاش بديتو، ال titre، l'auteur، قداش تعطيه من étoile وال commentaire نتاعك، disons باش هكاك تبقى تتفكر tes impressions ولا حاجه. Book lovers زاده يحبوا les marque-pages، وانا واحده من الناس معناها c'est nécessaire pour mon équilibre. نجمو تعملوا لهم une collection مزيانه وكيف كيف. Donc c'est ليلى de chez CLM، هي اكثر وحده انا نتعامل معاها في الحكايات هذيا خاطر vraiment elle assure. تنجموا تاخذوا لهم des fiches de lecture هكايا avec des différents motifs تعمل فيهم، ينجموا يبداو des marque-pages personnalisés. لهنا عامله un certain auteur اللي برشا فيكم ما يعرفوهوش وما يعرفوش اللي انا نحبو certainement. ينجم carrément يبدا marque-page اللي فيه الكتاب، معناها الكتاب بيدو، ال couverture نتاع الكتاب بيدو، وفما des marque-pages هكا standard اللي يبقاو زاده مزيانين وكل. Une idée اخرى نتاع cadeau certainement باش تفرح ال bibliophile اللي تابعكم هدايا برشا هي ال pochette Ratti. Donc la marque هذيا، خساره l'emballage ماهوش عندي خاطر l'emballage نتاعو déjà مزيان برشا. C'est pour protéger les livres. تحطوا فيه، c'est très simple، تحطوا الكتاب باش ترميوه في les sacs à main. هذايا bien sûr تنفع اكثر للبنات على خاطر معروف اللي احنا les sacs à main نتاعنا معناها c'est un gros bordel, il faut le dire. انا واحده من الناس معناها فيه كل شيء، معناها مكياج، كتب، ماكله، ساعات، شوكولا، ماء، mouchoir، اوراق، ستيلوات، كل شيء. على ال pochette هذيا Ratti، الحقيقه ça m'a facilité la vie على خاطر وليت نهزو الفايس الكل نرميه وين يجي، في الكرهبه، في ال sac، في تعرف اللي كتابك il est bien, il est protégé و il t'est reconnaissant. زيدا book lovers ولا les bookaholics ولا كيما تحبوا سميوهم يحبوا les bougies. فما un truc, je sais pas, un fétichisme le ما نعرفش. انا واحده من الناس j'adore les bougies، نحبهم surtout les bougies parfumées. ولهنا في بالي le meilleur plan في les bougies هو Intemporel. عندهم des boutiques un peu partout في تونس. C'est pas de la pub راهو، مانيش sponsorisée ni rien du tout، mais vraiment c'est mon expérience. Les bougies نتاعهم تلقاو الانواع والاشكال و les odeurs الكل. يعملوا en général هما des éditions spéciales هكا في Saint-Valentin ولا هكايا في راس العام ولا حاجه، تلقاوهم ازين برشا. معناها اللي عندي انا c'est une bougie standard وخذتها الريحه نتاعها musc blanc. في les odeurs زاده تلقاو الانواع الكل. وهذه باش نقول لكم توا شدتني عندها presque عام alors que ديما نستعمل فيها، راهو يشدوا بالقدا، معناها c'est un bon investissement. ولا تو نخليكم ال page نتاعهم باش تشوفوا les adresses وكل. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو نتاع اليوم. اذا كان عندكم افكار اخرين bien sûr n'hésitez pas، قولوا لي عليهم في les commentaires، اذا كان تحبوا تهديوهم والا تحبوا شكون يهديهم لكم. Voilà, c'était tout pour aujourd'hui. نشوفكم ان شاء الله very very soon. ومازال بكري باش نقول لكم joyeux Noël ولا عامكم مبروك ولا فازيت ذوكم. ان شاء الله نتقابلوا قبل، و ciao ciao ciao.